kita perlu ada satu waqf. Maksudnya waqfah ini satu renungan. Kenapa kita mengucapkan muwaddah selamat tinggal Ramadan? Yani apa di sebalik adanya ucapan seperti itu? Dan adakah kita gembira dengan perginya Ramadan, atau sepatutnya kita bersedih karena Ramadan akan meninggalkan kita? Hakikatnya adalah kita bersedih dan bergembira dalam masa yang sama. Dalam kita mengucapkan selamat tinggal Ramadan, muhasabah yang perlu kita fikir adalah kita bersedih dan kita bergembira. Adapun kita bersedih disebabkan oleh kerana kebaikan yang diberikan oleh Allah di bulan Ramadan yang tidak ada pada bulan-bulan dan hari-hari yang lain, tidak lagi akan diberi dengan perginya Ramadan. Kalau kita punya ibadah salat fardu di bulan Ramadan, dilipat kali gandakan salat fardu yang kita lakukan di bulan Ramadan. Selepas perginya Ramadan, kita punya salat fardu macam biasa lagi. Kalau salat sunnah di bulan Ramadan pahalanya sama dengan salat fardu di luar bulan Ramadan, perginya Ramadan salat sunnah akan kembali seperti sedia kala. Kalau kita punya tasbih, kita punya tahmid, kita punya tahlil, kita punya salawat, dilipat gandakan pahalanya di bulan Ramadan dengan perginya Ramadan, maka tidak lagi mendapatkan pahala seperti itu. Maka dengan kehilangan pemberian yang begitu besar diberikan oleh Allah yang ada di bulan Ramadan, kita tidak lagi mendapatkannya dengan perginya Ramadan. Di situ kita bersedih disebabkan oleh karena tidak mendapatkan pemberian-pemberian tersebut. Dan di dalam kita bersedih serta menangis, ianya menjadi satu amal ibadah. Satu hari Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan juga Sayyidina Umar bin Khattab menziarahi Ummu Aiman. Ummu Aiman ini seorang perempuan yang menjaga Nabi ketika masih kecil. Nabi mengatakan Ummu Aiman ummi ba'da ummi. Ummu Aiman ini ibu saya setelah ibu saya yang sebenar, karena menjaga Rasulullah. Setelah wafatnya Rasulullah SAW, Ummu Aiman ini masih hidup, diziarahi oleh Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, seperti mana Nabi kerap menziarahi Ummu Aiman. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, jom kita ziarah Ummu Aiman seperti mana dahulu Rasulullah menziarahinya. Maka diziarahi Ummu Aiman. Melihat mereka berdua, Ummu Aiman menangis. Maka kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan kepada Ummu Aiman, menyangka kalau menangisnya Ummu Aiman karena Rasulullah wafat dan tidak ada di tengah-tengah kita. Dan itu adalah memanglah satu masalah yang sangat menyedihkan ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Ummu Aiman, janganlah kamu bersedih dan menangis. Sesungguhnya keadaan Rasulullah sekarang lebih baik di alam barzakhnya berbandingkan di tengah-tengah kita. Yakni di alam barzakh orang mendapatkan nikmat jauh lebih indah berbandingkan dengan apa yang didapat olehnya di dunia. Kalau Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Ummu Aiman, kamu tak perlu bersedih sebab keadaan Rasulullah lebih nyaman, lebih selesa, lebih baik di alam barzakhnya, kata beliau. Kata Ummu Aiman mengatakan, saya tidak menangis karena Rasulullah meninggal. Karena itu semua akan dilalui oleh setiap orang. Tapi saya menangis disebabkan wahyu terputus dengan meninggalnya Rasulullah. Jadi yang ditangisi oleh Ummu Aiman itu adalah terputusnya wahyu. Yani adanya wahyu itu kebaikan demi kebaikan. Orang boleh baca, boleh mendapat pahala dengan membaca. Tapi Rasul sudah wafat, maka tidak ada lagi wahyu. Di sini Ummu Aiman menangis disebabkan oleh karena terlepas peluang kebaikan turunnya wahyu dengan wafatnya Rasulullah SAW. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau menyebutkan 4 tanda orang itu disayang oleh Allah. Yang pertama, suka kepada kebaikan. Yang kedua, suka ketika berbuat baik. Yang ketiga, suka kepada orang yang baik. Yang keempat, sedih bila terlepas peluang berbuat kebaikan. Pada bahagian yang keempat ini, sedih ketika terlepas peluang berbuat kebaikan,
Kesedihan itu menjadi satu tanda kepada orang itu disayang oleh Allah, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, disebabkan oleh karena sedih hati karena terpisah dengan kebaikan yang atau terlepas peluang pada kebaikan yang dia boleh mendapat pahalanya dari Allah Subhanahu wa taala. Maka pada bahagian ini ya kita perlu bersedih dalam hal ini. Duduk malam-malam di rumah, muhasabah dengan Allah Subhanahu wa taala, tengok macam mana kita punya perasaan untuk kita boleh luahkan kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu malam, tak ada orang nampak, tak ada orang tengok. Sejauh mana kita punya sikap kepada Ramadan ini ketika meninggalkan kepada kita. Kita perlu duduk dengan Allah Subhanahu wa taala, tak ada orang tahu, mungkin depan orang ramai, duduk dengan Allah Subhanahu wa taala. Walihada qala auda alaina bil ghufran, kan ya Allah, kami ucapkan selamat tinggal kepada Ramadan, dan mudah-mudahan Ramadan ini kembali ya, ke bulan Ramadan akan datang dengan membawa pengampunan. Yakni selama sampai Ramadan akan datang kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini kita mengucapkan selamat tinggal, pada masa yang sama kita berharap jumpa lagi Ramadan di masa akan datang. Itu pada bahagian yang pertama kita bersedih. Pada bahagian yang kedua kita bergembira. Bila perginya Ramadan atau berakhirnya Ramadan. Kegembiraan ini dilihat daripada hadis Nabi Muhammad SAW juga. Lisaim farhatan, bagi orang yang berpuasa ada dua kegembiraan. Al farhatun inda fitrihi, bergembira ketika hari dia berbuka. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, dan satu kegembiraan ketika berjumpa dengan Tuhannya. Jadi ketika berjumpa dengan Allah, gembira dengan melihat pahala puasa yang ia lakukan di dunia. Maka bergembira itu di akhirat. Tapi di dunia, inda fitrihi, ketika berbuka puasa. Maka setiap hari kita berbuka puasa, itu ada kegembiraan, termasuk pada malam akhir Ramadan. Itu pun kita juga berbuka puasa. Dan pada malam itu, walaupun berakhirnya Ramadan, kita juga bergembira. Namun motif kegembiraan di sini adalah bukan oleh kerana kita tak puasa lagi dah, atau gembiranya kita karena pakai baju baru esok raya. Tapi motif kegembiraan itu adalah kita gembira disebabkan Allah memberikan taufik kepada kita sempurna beribadah puasa. Kita bergembira karena dengan sempurnanya Ramadan Allah beri pahala, dan itu gembira atas kebaikan yang diberi oleh Allah. Tadi saya sebutkan hadis tentang orang yang disayang oleh Allah itu adalah gembira ketika melakukan kebaikan. Gembira ketika melakukan kebaikan. Tanda orang yang baik gembira saat melakukan kebaikan. Jadi ketika sempurna melakukan amal ibadah puasa sampai akhir bulan Ramadan, maka kita bergembira dan kita bersedih. Gembira karena kita sempurna berpuasa dengan mendapatkan pahala, dan kita bersedih karena berpisah dengan bulan Ramadan karena kita terlepas peluang dengan kebaikan-kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan. Qal fil hadis, baginda Rasulullah bersabda, setiap malam di bulan Ramadan Allah Subhanahu wa taala membebaskan hamba-hambanya daripada api neraka. Dalam riwayat yang lain 60.000 setiap malam itu dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala hamba-hambanya daripada api neraka. Dan bila malam Idul Fitri, malam hari raya selesai Ramadan, sejumlah semua mereka yang dicatat oleh Allah untuk dibebaskan daripada api neraka, dicatat sejumlah itu 2 kali ganda oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dibebaskan daripada api neraka. Bila? Pada malam hari raya Idul Fitri. Kata sahabat, adakah itu malam Lailatul Qadar? Bukan. Itu umpama orang kerja, selesai daripada kerja, diberi upah berlipat kali ganda. Lailatul Qadar lain lagi. Yakni di bulan Ramadan ini diberi orang dicatat oleh Allah sebagai orang yang bebas daripada api neraka. Doanya mustajab, tidurnya ibadah, diamnya itu dikira sebagai tasbih dan dikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidurnya dicatat sebagai ibadah orang yang berpuasa. Belum lagi dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam Lailatul Qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan. Belum lagi dicatat namanya oleh Allah dibebaskan daripada api neraka. Mana boleh ada itu kebaikan selain yang ada di bulan Ramadan al-Mubarak. Jadi harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan berlalunya Ramadan ini adalah menjadi saksi yang baik untuk kita semua insyaallah, dan mudah-mudahan apa yang kita lakukan selama bulan Ramadan
diterima semua amal ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini ada beberapa hari lagi. Esok last Jumat. Last Jumat, kata Hai Umar, esok Jumat ini dengan Jumat yang akan datang sama-sama hari Jumat, tapi Jumat esok tak sama dengan Jumat yang akan datang. Jumat esok adalah Ramadan, Jumat akan datang Syawal. Mana boleh dibandingkan Jumat Ramadan dengan Jumat Syawal. Esok itu gunakan manfaat untuk Jumat akhir Ramadan. Banyak berselawat, baca surat Al-Kahfi, datang masjid lebih awal, pakai pakaian yang bersih, pakaian putih, kemudian dengarkan khutbah, pakai bersihkan kuku semua. Untuk adab-adab perlu dilakukan. Pahalanya itu kalau kita buat benda yang sama minggu hadapan di bulan Syawal, pahalanya tak sama walaupun perbuatannya sama, kata beliau. Ambil peluang ini esok last Jumat. Kita ada beberapa hari lagi, Jumat, Sabtu, Ahad, Allah alam hari raya bila. Masih ada dalam 3 hari ini kita masih dalam suasana Ramadan. Khitamuhu miskun, yang menjadi penentu itu di penghujungnya. Jangan penghujung-hujung ni banyak masuk kita di mall atau di bazar atau cari nak beli baju baru. Wallah, baju baru kalau kita tak beli pun tetap kita beraya juga. Tapi kalau Ramadan kita terlepas pulang, nak cari di mana kita? Kalau tak punya baju baru tak beraya ke? Pergi solat juga, solat Jumat beraya juga. Tapi Ramadan sesaat tidak boleh dicari di mana-mana. Law arafan nas ma fi Ramadan la tamannau kulla dahrihi Ramadan. Kalau orang itu tahu apa yang Allah tunjukkan pada manusia, pemberian yang diturunkan di bulan Ramadan, maka mereka akan mengharap sepanjang tahun kalau boleh Ramadan. Kalau boleh jangan pergi itu Ramadan. Faham dong? Ambil peluang dalam 2-3 hari ini untuk kita lebih banyak, lebih giat. Rasulullah itu kalau di penghujung Ramadan makin gigih untuk berusaha. Gal ahya lailah, menghidupkan malamnya. Ayqadha ahlah, membangunkan keluarganya. Wasyadda mi'zarah, mengetatkan kain pelekatnya. Yani himmah di dalam beribadah kepada Allah, khususnya di waktu malam. Kau jumpa dengan malam Lailatul Qadar, kau dapat inayah, kau dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah nampak ini qiyamul lail, miskin, susah payah dia bangun malam bermunajat dengan Allah, dapat redha, dapat rahmat, dapat maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala, di-offer oleh Allah apa kamu mahu, apa kamu minta. Ini peluang untuk kita communicate dengan Allah Subhanahu wa taala pada malam-malam akhir ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan bertepatan dengan malam Lailatul Qadar. Man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa yang bangun malam di malam Lailatul Qadar, maka semua dosanya akan diampunkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan segala dosa kita. Amin Allahumma amin.